Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi teqabbel tevbeti ve ecib da'veti ve sebbit hücceti ve seddid lisani ve ehdi kalbi ve hlul sahimete sadri. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Sayğılı ve muhterem cemaatım, ürmetli müslümanlar, bu haftaki vaazımızda inşallah musulman bir adamnıñ pek müim bir hususiyeti aqqında söz yürsetecekmiz. Elbette ki, daha evelki vaazlarda bizler bularnı hep añıp keçemiz. Bazı şeylerni bizler qaytara-qaytara aytamız, çünki emiyeti o qadar büyük ki, bütün musulman dünyasınıñ işte ruhuna tesir ete. İşte bu hususiyet de doğrulıqtır. Yalan şaatlıq aqqında bugün söz yürsetmege qarar berdik. İnşallah, sizlernen bazı bilgilernen paylaşacaqmız. Bizim dinimiz temizdir, haqtır, soñdur ve bizlerge temiz olmağa, doğru olmağa emir etmektedir. Birisiniñ aqqını aşamaq, birisiniñ aqqına kirmek, yalan aytmaq, aldatmaq, işte, bizim dinimizde caiz körülmegendir, günah dep sayılğandır. Yalan yerde şaatlıq yapmaq büyük günahlardan biridir. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir kün sahabilernen laf etkende ve büyük günahlardan söz etkende, laf etkende, añlatqanda o qadar sinirlendi ki, Peyğamberimiz tap mañlayındaki qan damarı şişti. Peyğamberimiz pek nervalandı ve dedi ki, Allahqa şirk qoşmaq, aqsız olaraq balaçıqlarnı, insanlarnı, kim olsa olsun, insan olaraq aqsız alda insanlarnı öldürmek, ana-babağa qarşı kelmek ve yalan üzere şaatlıq yapmaq eñ büyük günahlardandır, dedi. Yani o mevzularğa o qadar diqqat etti ki, Peyğamberimizni pek nervalandırğan bir şey olğandır, yani yalan yerge şaatlıq yapamaz bir musulman. Ana-babasına qarşı kelemez iç bir vaqıt. Aqsız bir yerde bir insannı hiç öldürmez. Çünki bunı yapqan insan doğru cehennemge kiter. Ve Allahqa, elbette ki, şirk qoşmaq eñ büyük günahtır. Elbette, Quran-ı Kerimde bunıñnen bağlı Allahu Taalânıñ bizlerge bir saqındırmaları bardır, yalan yerge şaatlıq etmemek. İnsan doğru olğan şeyni yalanlay. Yalan dep köstere. Bunıñ içinde yalan, iftira, böten hepsi vardır. Şimdi, kâfir kimdir? Kâfir, kâfir sözüniñ manası nedir? Arapçada kefera demek, örtmek demektir, qapatmaq demektir. Kâfir adam qapatmaqnen ne bağı bar bu adamın? İşte, aqiqatnı bilgeni alda, onıñ üstüni qapata. Saqın kimse körmesin. Bu aqiqattır, onı kimse bilmesin. Onıñ içün oña kâfir degenler. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifinde degen ki, Yalan yerge şaatlıq yapmaq, bu munafıqlıqnıñ bir alâmetidir. Ekiyüzlülik. İşte, bizler aslında yalan aytqan bir adamğa sen kâfirsıñ dep aytalmaymız. O ağır bir ükümdir. Onı biz demege aqqımız yoq. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, munafıqlıqnıñ bir alâmetidir, ekiyüzlülükniñ bir alâmetidir, gizli şirktir munafıqlıq. Allağa şirk qoşmaq ne demek? Allağa ortaq qoşmaq. Munafıqlıq da gizli bir şirktir, gizli bir inkârdır aslında. Bütün bu şeyler ta qayerge alıp bara? Nasıl sıqı bir bağlantısı bar bu işin içinde? Bizler bazı vaqıt ne aytqanımıznı bile bilmeymiz. Bazı vaqıt bir insan aqqında pek qolay bir qarar veremiz. O, mına bu falanca Ali, Veli, işte, neyse, qıznıñ bilesiñ nelernen oğraşa? Böyle çirkin-çirkin yollarda yüre, anda-mında öyle şeyler yapa dep, bizler bazı vaqıt insan aqqında aqqına körmegenimiz alda, özümiz onı elinden tutmağanımız alda, Bunı çoq insanlar yapa. Afsus ki, yalan yerge şaatlıq yapmaq büyük bir günahtır. Allahu Teala Quran-ı Kerimde baqıñız, Nisa suresinde ne dey? Ey iman etkenler! Aq üzre olıp, adaletni yerine ketirmege tırışqan Akim ve Allahnıñ uzurında doğru aytqan şaatlar oluñız. Mahkemege çıqqanda ve Allahnıñ uzurında doğru aytqan kimseler oluñız. Doğru yoldan şaşırmañız, doğru yoldan sapmañız. Şaatlığıñız özüñizge ya da ana-babañızğa Yaqın kimseleriñizge zarar ketirse de, bay ya da fuqare kimselerge qarşı olsa da, doğru sözlü oluñız, dey Allah, Nisa suresiniñ 135-nci ayetinde. Demek ki, doğru, ne olursa olsun, doğru olacaqmız. Yani, menim zararıma kele bu, menim aytacaqlarım. Ve menim ana-babalarıma, soy-sopuma, bala-çağama, aqrabama qarşı kelecek. Menim işime yaramaycaq bunı aytsam. Demek ki, men aytmayım. Olmaz. Allahu Teala dey Quran-ı Kerimde, eger siziñ özüñizniñ zararıñızğa olsa da, yaqınlarıñızıñ, ana-babalarıñızıñ zararına olsa da, Soy-sop aqrabañıznıñ zararına olsa da, doğru aytacaqsıñız. Doğru sözlü olacaqsıñız, dey. Demek, bu işte bizniñ imanımıznıñ bizler terazege qoyamız işte böyle vaqıtlarda. İnsan aslında özüni tarta. Ne olğanını o yerde añlay işte. Çünki pek zarar körecek, doğru aytsa. Amma işte Bir Allah'ın uzurına çıqacağını da unutmağanı içün bir musulman bundan şaşmaz. Bundan şeytanıñ vesvesesine uymaz, doğru aytır. Bir adam, işte Peyğamberimizin zamanında bizler bunı keçken vaazlarımızda da aytqan edik. Bu hadis-i şerif bellidir epiñiz tarafından. Bir adam boğday sata bazarda. Peyğamberimiz kele, işte baqa, boğday güzeldir, yahşıdır. Peyğamberimiz elini alıp o boğday, o çuvalnıñ içine soqa. Baqsa, körse, o boğday çuvalnıñ tibi sılaq. Adam da onı quru, taze, güzel bir boğday olıp sata. İşte Peyğamberimiz de o mesele üstünde dey ki, Men ğaşşena feleyse minna. Bizni aldatqan bizden degildir. Menim ümmetimden degildir bu insanlar, dey. Başqa hadislerde bizler er vaqıt hatırlaymız, Peyğamberimiz dey, bir musulman Qorqaq ola bilir. Qorqaq. Qorqar adam yani. İnsandır. Cimri, eli sıqı ola bilir. Saran bir insan. Bir şey sorasañ pek bermeye istemez. Öyle insan musulman ola bilir, saran ola bilir, eli sıqı ola bilir, qorqaq da ola bilir, amma musulman bir adam hiç te yalan aytmaz, degen Peyğamberimiz. Yalan, yalan bütün büyük günahlardan sayılır, bütün günah, büyük günahların içindedir. Yalan aytmaq. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm şöyle bir şey de aytqan bir vaqıt, yalan aqqında. Sizler öz arañızda, dey Peyğamberimiz, bazı añlaşmamazlıqlarnı maña ketiresiñiz. Bizge işte bir üküm ver, bizim aramıznı işte bir buluştır, bizni, bu meselemizni çöz dep kelesiñiz yanıma. Bir de biriñiz yahşı ifadeleyse, yani öz aqqını savunğanı vaqıt güzel sözlernen sağlam deliller, sağlam ispatlar ketirse, men onıñ faydasına qarar veririm, dey. Onıñ faydasına qarar veririm, üküm veririm. Çünki adam özüni öyle bir añlattı ki, qabaatsız olğanını, amma bu şekilde öz din qardaşınıñ aqqını eger aşağan olsa, dey, bilsin ki, özü içün ateşten bir parça alğandır. Yani adam Qabaatsız, amma tili öyle bir kelişikli, öyle bir lafazan, öyle bir laf etmeye bile, kele, aqsız olduğu alda, aqsız olğanı alda, qabaatlı olğanı alda yalan ayta. Yani adam qabaatlı, amma güzel, doğru ayta, sanki özüni doğru dep çıqarmağa tırışa. Amma başqa musulman qardaşınıñ bu şekilde aqqına kire. Körünişte bu adam doğru, çünki öyle bir añlattı, öyle bir doğru añlattı, e, dersiñ doğru, amma o biri qarşısında turğan adam zayıf, zavallı, ğarip, Pek öyle oqumağan belkim, öyle bir özüni añlatma bilmey ve o qabaatlı olıp çıqa. Peyğamberimiz dey, bu şekilde eger sizler musulman din qardaşıñıznıñ aqqına kirgen olsañız, biliñiz ki, yanıñızğa bir ateş parçasını aldıñız, dey. Elbette, şu Halqımızıñ içinde o laflarğa toqunğan edim. Yani bir insan aqqında üküm çıqarmaq. O öyledir de, bu böyledir de, men öyle bilem. Kim ayttı saña? Birisiniñ aqqında öyle laf etmek, qaydan o qadar aq taptıñ sen? Yani Allahu Teala bir de Quranda bizge ögrete, bir haber alğanıñız vaqıt, onıñ doğru olıp olmağanını bir araştırıp baqıñız. E, kim ayttı sizge? Yoqsa er ögüne kelgenniñ haberine inanacaqsıñmı? Olmaz. Onıñ içün Allahu Teala Nur suresinde şöyle dey, Namuslı, iffetlerini, yani namuslarını qorçalağan qadınlarğa zina iftirası yapqan, soñra dört şaat ketirmegen kimselerni 80 kere sopanen urıñız ve bir daa ebediyen soñsuza qadar olarnıñ şaatlıqlarını qabul etmeñiz. Olar günah içinde olğan kimselerdir. İnsan bir iftira ata. Tilimiz kemiksizdir. Ne istese, onı ayta. Amma sen bir şeyni eger iddia ete olsañ, menim, meselâ, qızımın veya soyumın namusı aqqında sen laf ettiñ. Ketir dört şaadını, dört şaadını ketir baqayım. Eger dört şaat ketirip olamasa bu adam, Meselâ, Peyğamberimiz, Allahu Teala bağışlarsıñız, Quran-ı Kerimde dey, o insanğa 80 kere tayaqnen uruñız. Sopa, sopa, 80 sopa urmaq. O adamın cezası bu. Çünki bir şeyler ayttı, amma delil qayda? Yoq. İspat qayda? Yoq. Yalancısıñ sen. Öyle sağa-solğa laf yürgüzmek, sağa-solğa bilip-bilmeyip laf etmek, işte, bunıñ belli bir cezası vardır islâm huquqında. 80 kere bir sopa aşasa bir adam, Er alda ondan soñ tüşünir, yalan aytayımmı, aytmayımmı? Öyle bilip-bilmeyip laf eteyimmi, laf etmeyimmi? İşte, bütün bularnıñ bir yeri bardır. Bunıñ, bu cezalarnıñ kerçek bir manada dinimizde yeri bardır. Doğru oluñız, dey Peyğamberimiz. Çünki doğrulıq yahşılıqqa alıp barır. Yahşılıq da sizlerni cennetke alıp varır. Amma yalandan saqınıñız, yalan aytmaqtan saqınıñız, dey. Çünki yalan aytmaq sizni günahqa, yaramaylıqqa alıp barır, yaramaylıq da cehennemge alıp barır, dey. Şu üç şeyden biri kimde olsa, dey Peyğamberimiz, o kimse namaz qılsa da, oraza tutsa da, munafıqtır, dey. Munafıqtır. Nasıl üç şeyler? Yalan aytmaq. Ekincisi, sözünde durmamaq. Aytqan sözünden qaytmaq. Vergen sözünden qaytmaq, vergen sözüniñ artında turmamaq. Üçüncisi de emanetke, yani belli bir vaqıtqa verilgen bir şeyge saip çıqmamaq, hıyanetlik yapmaq. Bu üç şey insanda olsa, dey Peyğamberimiz, o adam namaz qılsa da, orazasını tutsa da, munafıqtır, dey Peyğamberimiz. Ekiyüzlüdir. Ve netice olaraq Peyğamberimizniñ bir hadisini daa sizge aytacağım. Pek ağır ayta Peyğamberimiz, ağır şeyler ayta. Yalan aytqan kimse qabirinde, dey, qabirinde, ölgenden soñ, öyle bir ceza olacaq ki, yalancı içün, qıyametke qadar sürecek bu ceza. Qabirge qonğanı künden başlap, qıyametke qadar bu ceza devam etecektir. Nasıl bir ceza? O yalancınıñ ağzı bir demirnen bir tarafı böyle yarılacaq, qulağına qadar, dey Peyğamberimiz. Soñ öbür tarafına o demirni taqqanıñda, dey, yırtmaq içün ekinci tarafını, bu tarafı yahşı olacaq, yahşılaşacaq, yani yerine kelecek. Ve bu şekilde insan devamlı, devamlı qıyametke qadar bu yalancı bir adam böyle cezağa oğraycaqtır qabirde, dey. Yani, sayğılı müslümanlar, bizler musulmanmız, elhamdülillah, öz adımızğa, öz şanımızğa, öz namımızğa lâyıq olayıq. Eger bizler insanmız, ebette, bir zafiyetimiz bar, bir yañlışlıqlarımız olmazmı? Olur. Amma böyle şeylerden bizler vazgeçmek kerekmiz, her daim öz nefsimizni kontrol altında tutmaq kerekmiz. Eger de eger bir yañlışlıq yapqan olsaq, onıñ yolunı da köstergendir Allahu Teala bizge. Tevbe yolu. Tevbe, amma çin yürekten insan tevbe etse, bağışlav sorasa Allahtan, Allahu Teala onı elbette ki bağışlar. Peşmanlıq duyğusı, bir çıqış qapusıdır. Çıqış qapusı. Yani, tevbe etken kişi sanki günah işlemegen kibidir, dep buyura Peyğamber Efendimiz, aleyhissalâtu vesselâm. Onıñ içün bizler insan olğanımızğa köre, günahkâr varlıqlarmız, zayıf yaratılğan bir varlıqlarmız, illâ ki bizim günahlarımız, eksiklerimiz bar, amma Eñ güzel bir şekilde olardan vazgeçip, Allahu Taalânıñ aytqanlarına, Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ aytqanlarına qulaq salıp, büyük günahlardan vazgeçmemiz kerektir. Allahu Taalâ cümlemizni kendi dinine sadıq qalğan, öz dinini ögrenmege areket etken. Çünki bu dinniñ içinde neler-neler bar. Bu din bir deryadır, bir okeandır, bitmez. Yazmaqnen bitmez, añlatmaqnen bitmez. Bu dinniñ içinde çoq şeyler bar, faydalı şeyler. Allahu Teala kendine lâyıq qul, Peyğamberimizge lâyıq ümmet eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.